Hola, soy Javier Alberdi, odontólogo y trabajo en CCM Dental como especialista en medicina y patología bucal y dolor orofacial y trastornos de la articulación temporomandibular. Otro de los motivos de consulta en ocasiones puede ser el hábito de rechinamiento o apretamiento nocturno, también llamado bruxismo. El bruxismo es muy frecuente en la población, es muy conocido y se caracteriza por la realización de movimientos parafuncionales, movimientos con la mandíbula que no tienen una función específica. El bruxismo se puede manifestar con desgastes dentales o incluso con la presencia de dolor en estructuras masticatorias, principalmente en la zona de la mandíbula o incluso en la articulación temporomandibular. Es importante hacer una adecuada valoración de los síntomas que presenta el paciente en relación a la presencia de hábitos parafuncionales o bruxismo, ya que es la mejor manera de poder realizar un diagnóstico adecuado y así poder establecer el mejor tratamiento posible.